Fy enw I yw Ffion Morgan, aelod unigol Cylch Aberteifi, rhanbarth Ceredigion. A fi, ddaeth yn gyntaf yn y gerdd rydd o dan 25 oed ar y testun adfail. Cerdd ydyw yn sôn am gastell Aberteifi. Mae'r gerdd yn sôn am y newidiadau gwahanol sydd wedi digwydd yn y castell dros y blynyddoedd diwethaf. Mae'r gerdd yn dechrau wrth sôn am y ffordd wnaeth y castell ddirywio dros y blynyddoedd ac wedyn yn troi yn adfail. Mae'r gerdd yn parhau i sôn am y ffordd y ddaeth brydorion Aberteifi a'r Cylch i ddatblygu ac i adfywio castell Aberteifi. Darn o'r gerdd yw dihunodd o drwmgwsg gan sylw'r chi, cafodd ei feldodi gan arian, a iechau a'i gryfhau gan wirthiau'r werin. Gobeithio y wnewch chi fwynhau darllen y gerdd yn ei gyfanrwydd. Hwyl!